Хула администрацийӗн йышӑнӑвӗпе урамсенче реклама щичӗсене пӑсма пуҫланӑ. Реклама агентствисем хирӗҫ. Ку вӗсен ҫӑкӑрӗ-ҫке. Хӑшӗ-пӗри ыйтӑва суд урлӑ татса пама шутланӑ. Лару-тӑрӑва монополие хирӗҫ кӗрешекен служба ҫумӗнчи канаш ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Агентствӑсем реклама щичӗсене вырнаҫтарма тата усӑ курма хула администрацийӗпе килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен влаҫ органӗсем килӗшӗве тӑсма васкаман, ун вырӑнне щитсене пӑсма хушнӑ. Ҫав вӑхӑтрах йышӑну пур агентствӑна та пырса тивмен. Республикӑри рекламистсен гильдийӗн председателӗ Владимир Бахматов каланӑ тӑрӑх, хулара 400 реклама щичӗ саккунсӑр. Хӑшӗ-пӗри тӗлӗшӗпе килӗшӳ вӑхӑчӗ тахҫанах вӗҫленнӗ. Апла пулин те вӗсемпе усӑ курма чармаҫҫӗ. Мӗншӗн саккун пуриншӗн те пӗр мар? Тӗлпулӑва хула администрацийӗнчен никам та килмен. Ҫавӑнпа та хула реклами автономи учрежденийӗн пуҫлӑхӗн явап тытма тиврӗ. Хӑш реклама щичӗ тӗлӗшӗпе суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗнӗ, ҫавсене аркататпӑр, тет Борис Гончаров. Ыттисем патне те черет ҫитессе систерет. Ыйтусем ҫав-ҫавах нумай. Иртнинче аукцион пуличчен щитсене илмелле мар тесе калаҫса татӑлнӑччӗ, аса илтереҫҫӗ агентство пуҫлӑхӗсем. Аукцион пуласси пирки пӗлтернӗ иккен, анчах каллех ирттереймен. Тӗлпулура хускатнӑ чылай ыйту хуравсӑр юлчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта щитсем вырнаҫтарас тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук. Шупашкарта мӗншӗн ун пек? Агентствӑсем ҫитес ҫулхи июль уйӑхӗччен кӗтме, унччен вара аукцион ирттерме сӗнчӗҫ.